Chotolo nangli labangso question klardak nangli aphan karjupon thek apot. Ahok lo neli ta patumi labangso alangtum nelitum nangkekoi laso alam neli charjulonglo ba chetheklonglo. Amatsi neli sitame chemathalo laso alam abang ke neliphan nangkipu abang ke WKSA si ladak amember thangta ave pusi neliphan nangkipu lasi. Rat along kam keklemdun aning kehang bangphi ba bangphu pulote amethang asai sonni sonthom ta un pu capacity do ajoine si alangli neli sitame keklemdun lasi alangli sitame labang chini pame already. Athe alangli neliphan kopilo chinine pu nangpu nangke alangli ke neliphan si neli hem vangset si nangkarju abangphu lo. Athema alang ke APHLC NGO puke political tin ko. Halaso neli thanun pamelo, APHLC NGO ke lake political kali, lake isi NGO. Lapen rat atum aphan akenangji akar-i kopima laso keklem damji aphan. Amatsi neli abang ta pulo neli sitame WKSA klembom haputa. Ako non ta neli klembom sita neli ta lapu ta chijok mane pilo do lapu ta. Pilo ma pulo tangte halaso kechengsi ahut ke neli sitame ladak ke AGS si arpu do. Amatsi non sitame halatum keklem kedam chokchedet ajoksi non lapu kadokave la ik atum anta arpu kedo atum saidelo. Lasi arpu kedo an atum ke ilitum chingvaisi, itum pakeng penangji akam do pu ajoine si alangtum tame neliphan nanghanglo. Lasi neli ta dak nangdunlo. Sitame non Kong Rongpi neliphan nangkarbok abang ke alang ke WKSA ala ta nang disturb dunri, alang ke thang arpu ta ave pusi alang ke neliphan lason nangpu lasi alang ke totally lake kepachupai kephan chalamlo. Alangli ke lake chinilo pusi neliphan ke lam kepilo, kelar thak si lang lason nangji. Lasi alangli ke nahok le do sitame, non neli kethekdun long ateng pulote lam chubai ningjepik. Athe kosonsi lam chubai ningjelo pulo tangte, alang aphrang kedodun aparty along sitame, haladak pen alangli vangjui pen hadak ta ako pipimi junini junun alangtum atarboklo. Kecheng alam ke APHLC aparty amen pen sita ha bang pen akoi kipi abang ke konane akoi la kanghu, konane lason pusi halatum aphan ta akoi kipi lake kadokave ta chinihurlo. Amen songsi pin sitame koi la kanghu pusi alangli ke karbok do. Haladak ke lahai van nangne mati. Lason nangthaksi ako border alam along sitame do. Nelitum hai border akam pusi nelitum dunlo, alangtum nangdunlo sita hadak lam kapahancha. Mate lam kavanai abang ke Karbi pen Boro akhei kachepacharvo alam si alangli hadak ta ningjedet ladak rat aphan lale pahangjo. Lason hadak ta lam lar thekpik. Lasi lason thaksi non neliphan sitame WKSA alangsi pu alangli sir President aphan ta appointment pidet pu neli appointment kipi ajakong neli konatlo neli methang neli appointment kipi pu neli pupe mati. Kadokave nelitum chingvai sir si halatum aphan ma ke non pasang nang, non alanglitum pu secretary dolo, president dolo, la la aphan nelitum pirhur nang pu nelitum kadokave chingvai-et si alanglitum aphan nelitum halaso arni pilo president ba secretary. The halaso ahut abang neliphan si mei japonnoi nangli. Le pini abang ke mei meeting kejapon chairman en iknoi pu ajoine si neli abang halaso ahut abang neli chairman si do halaso arni. Nelitum si do alangtum arpu ke la akangvai pon ba kejong pon arni ke laso apotsi neli nuvet si decision en si neli halatum bai neli aphan larphat bai appointment pidet alangli nangpu-e ke la. Nangpu nangne, people alangli la mei meeting dolongle pilang ma alangli lason neliphan nangpu. Isi amei along kejap ke chairman do nangji ba mei kejari koson men kepu alang chini nangji alang te rat aphan keklem abangphu pulo tangte. Ante people si neliphan nuvet nangjong ore nangpu alangli la. Lado kadokave si te mane si press meet dorap sarlo, only Dimi Hansepi pu aphanlo ma alangli kachini nangji. Kadokave ta do mati neli nuvet kamatha le neli keklem kali mati. La alangli number one Kong Rongpi nangli labang chibuji pame tu, lapen mo non aphi lason bang aphan bok thapri, lapen lam kapachobai alam nangli ningje thapri. Lapen number hini, neli ke WKSA ta non klembom, lapen non nanglang non, non WKSA kepangtang mo nangli nangthekdun longpo. Lapen non lapu NGO no sitame, neli ke rat atum aphan bi vo phak kerondet aphan neli kipudam kali. Kaprek kaprek ason kerondet dam dam dopik athe pi apot ma pulote neli ke so-arlo. So-arlo aphan ke neli chinghonpik apotsi neli ke kipidamji, kepajirdamji, kerondamji lake neli ning hang-o. Apotsi neli non dak sitame cherapdunji. Lapen neli kam keklem ke neli ke only la W pen la NGO APHLC la Assistant General AGS chot kali, neli non son phli neli kam keklem. Rat asai loksi son thom, lapen personal akam ison. Neli nuvet si neli son phli, son phli akam non sitame neli klembom. Pi apot ma pulo tangte neli apor chemanage thek lapen neli pilo, ijakong mane pilo, klemji pu laso ning kehang apot. Rat asai neli keklemji aphan ning hangpik lasi neli ke non sitame, alanglitum non neliphan nangkachini ke longni dolang, sa non longni dolang. Neli ke son phli si non sitame klembom. Lasi Kong Rongpi nangli lapuson anut amonit aphan kejong thap, anut aphan kebok thap lason aphan nangklemri. nangli non konatsi kedo ma nangli do pamenoi. Hadak pen vangpo tur kangphunphun, hoi kangphunphun, ako ilong adim dopo, tur kangphunphun, hoi kangphun ason kam klemri. Nangli te inut rat chari abang, keklem abang pu pete dovet thakvet noi, nangli konatsi keklem ma, nangli non chingvai pame ra dovet, lahelo neli nangpan kunai ke, nangkepuji ke. Sani, ini kong P C ne kudo ya di, kong yang P C siapa di yang cina tu pas sudah sendiri. Kong si, saya tadi pening saya nak kau itu itu. Vangoi, alangli vang-ong mi-onglo, athe lason press meet ba social media nangkipi chot ke lake, ali avelo, lake vangoi da, kopilo kachingvai nangji, chingvai nang neli ke, inghong ding non ta, nang vang-ong mi-ong. Athe alang komatlo lason nangkipuji abang. Alangli to neliphan appointment nangkipi ma. Alangli to neliphan WKSA klemri klemnoi pen nangketoi abang atum ala. Lasi vangnon, neli inghong ding non ta. Alangli non ta neliphan call haihe si media along nangputhap nangpupulpilo la karo do. Alangli neli number do ke. Pini nangpuji lam neliphan call non. Neli pakengdunji le. Lasi non tame vangoi. Vangji pute vangoi neli inghong plugi non ta. Lahelo. Ong pi kaningje alam na. Mane Dimi Hansepi ke APHLC NGO along ave. APHLC NGO along Dimi Hansepi doma avema nelitum along sabai kata ta. Kopi arpusi pekpon lang. Alanglitum laso aphu khang paklang ke ma, Kong Rongpi. Kong Rongpi ke itum dak along ke member ta avelang. Itum along ave. Kong Rongpi ke itum along ave. Registration along ta ave, lapen member itum along ave. Kong Rongpi aphan abang ke homane jirpo jirpi pu chetong lok pondet labang itum chinine. Seta itum chingvai sar pen Kong Rongpi aphan ponlonglelang. La clarification la, lan la. Lasi non rat ini simang NGO so iso de box lo ta kita hok ko kami. Lasi thak rat nangtum lo. Halatum. Ahok pulote lahelo nangtum chinine je registration along nangtum scan me QR code do ta scan me mama men si klai ma details chini ko nangtum rat atum. Lalo pulote mama amen si doma, hor la registration along ke Peter Tisso inut lo. Bad baki 99% ke ladak si dolo.